Monga alimi ambiri mchigawo chapakati Arnold Kasumbu am'mudzi mwa Chankhuntha ndi ala mfumu yaikulu Chiseka m'boma la Lilongwe ankachita ulimi wa fodya, koma pano analeka. Ine fodya ndimalima ndipo ndinali mulimi wamkulu wa fodya, koma fodya ndinasiya. Komanso pamene ndimasiya fodya sana ndisire china chilichonse chimene ndinakwanitsa kugula ndi ndalama lafu za fodya, koma chimene chinachitika ndikundonongera katundu ambiri amene ine ndinali naye. Koma tsopano nditayamba ulimi wa nsomba, panopa ndithu pakhomo panga ndi mwana ali renji, komanso nsomba zimene zaberekanso ana ambirimbiri kuti mupite ku nyumba kuja mukaona kuti kwalembedwa Fish and Green Garden, kusonyeza kuti amene aja ndi ana amene abadwa kuchokera mu ulimi wa nsomba. Mchaka changothachi, programu ya dziko la mkaka ndi uchi inakutengerani m'dera la mfumu yaikulu Chiseka m'boma la Lilongwe, kumene tinamva nkhani ya Kasumbu. Tinamva kuyambira mavuto amene anakumana nawo pamene ankachita ulimi wa fodya, chimene chinawapangitsa kuti ayambe ulimi wa nsomba, komanso za phindu limene akulipeza tsopano pamene patha zaka zitatu chiyambireni ulimi wa nsomba. Mulimi wa nsomba mukupezeka phindu lambiri ndipo muli phindu lambiri. Choyambirira kwambiri ndi chakudya chimene ifeyo timadya ngati ndiwo pakhomo pathu. Pamene ndikuti kuti mwana ali renji ndiye kuti sipakusowa ndiwo zankhuli. Komanso mulimi wa nsomba muli chuma, ndalama. Ineyo panopa ndikukhulupirira kuti anthu ambiri amandidziwa kuchokera mulimi wa nsomba, komanso ndikuthandizanso mabanja ambirimbiri amene akugwira ntchito kuno kumadamu kuno, komanso mulimi wothirira. Tili ndi mabanja ambiri amene akugwira ntchito, zimenezo zikuonetsera kuti ndi phindu limene likupezeka mulimi wa nsomba. Komanso kuphunzitsanso ana skulu, ndagulanso zipangizo zambiri za ulimi, ndagulanso ngakhale galimoto imene ndagulanso kulimi kuchokera mulimi wa nsomba. Kotero kuti mulimi wa nsomba muli phindu lalikulu limene munthu likhoza umuchotsa ndithu tsidya lina kumusiyanso tsidya lina ngati atakhala serious ngati imene ineyo ndimagwira pano ntchito. Panopa pansika fodya tinene zoona alimi a fodya panopa sakupindula. Fodya ndi ulimi waukulu m'Malawi muno, alimi a fodya alipo ambiri m'Malawi muno, koma fodya m'Malawi muno sakupindula. Tikanena za ulimi wa nsomba ngati mmene mukuona apamo, ndi ulimi umene tikawirekeza ndi ulimi umene umachitika m'Malawi muno, ulibe ulimi unzake umene mwina ungafanana nawo, chifukwa ulimi usi ulimi wa mpikisano, sitipanga za mpikisano. Pamene ndikupanga ulimi wa nsomba ndikanena kuti ndigulisa nsomba, sizoti kapena kumakhala kuti tizinyamula tipititsa kwina kwake, nsomba timagulitsa pompano. Ndiye kuti kulibenso kuti utenga katundu wako kononganso transport, anthu makastomala ofuna nsomba amabwera pompano. Ndiye ndikusiyanitsa kwambiri ndi maulimi ena. Ulimi wa nsomba ndi ulimi wopindula. Monga ndakuzirani kuti ndimalima fodya, pamene ndimasiya fodya ndinalibe china chilichonse, ngolo, galimoto, ng'ombe ndinalibe, koma panopa zonsezo ndili nazo, kusonyeza kuti maulimi enawa ndi osafanana ndi ulimi wa nsomba. Ineyo ndinali mulimi wa fodya. Mu nthawi imeneyo nditalima fodya wanga, chaka chomaliza fodya wanga anakagulidwa kulimbi, ine ndikukhala kuno ku Lilongwe, komanso ntchito yanga ndimagwira kuno, munda wanganso uli ku Lilongwe kuno. Koma chifukwa chakuvuta kwa nsika, fodya wanga anakagulidwa kulimbi. Mtengo umene anagulidwira mwini wake kunalibe. Ndi ndalama zimenezo ndinagulitsa kutengera zimene ineyo ndinalowetsa mu fodya. Nditawerengetsera sindapezeko phindu, komanso ndalama zanga zinali zoti zinamira. Kuchokera pamenepo ineyo ndaganiza zosintha kuti ulimi wa fodya sindingapita kutsogolo, koma mwina kundisaukitsa, komanso kundibweretsera mavuto. Ngati chaka chimenecho ndidakumana ndi mavuto ambiri olephera ngakhale kulipira anyamata ntchito. Kuchokera pamenepo ndinapanga chiganizo choti ntchito iyi ndikwabwino ndisiye, ndipaize ulimi wina umene ndikhoza kupanga koma odzilamulira ndekha. Ndi chifukwa chake panopa ndikutchula kuti ndine mulimi wa nsomba. Ulimi wa fodya ndinausiya chotero, komanso ndinausiya nthawi imeneyo. Ine nthawi imeneyo nditasiya ulimi wa fodya ndinali ndikuganiza za ulimi woti ine ndikhoza kuyamba. Chimene chinatsogola kwambiri komanso chimene chinanditsegula maso ndinaonera pa wireless ya Kanema, imene ndinaonera anzathu ena amene amapanga za maulimi wa nsomba. Ineyo nditaona ndinachiona kuti chinthucho ndi chophweka. China chilichonse chimene ndinaona pamenepo ndimaona kuti kwathu kuno chilipo. Madzi tili nawo,
nthaka tili nayo, tili ndi chilengedwenso chabwino choti zimene anzathu akuchitazo ine ndikhoza kutha. Ndi pamene tsopano ndinayamba kuganiza njira imene ndingatsate kuti ndipange ulimi wa nsomba. Koma ndinaona kuti chifukwa chakuti chinthu chasanachite ndipeze ena anthu amene alakatswiri amene angandithandize kuti ndiyamba bwanji. Ndiye pamene ndinakumana ndi alangizi athu amene anali aediki Mr. Chotha kuchokera ku Mitundu. Amenewo ndi amene mwachidule panopa ndingalankhule kuti ndi promota wanga chifukwa ndi amene anathandiza kwambiri ulimi wa nsomba kuti ufike ngati pamene wafika apa. Komanso Abunda College ndi amene sanandithandiza, komanso panopa takhala tikuyenda limodzi ndi Abunda College. Koma kuti masomphenya anga kapena kuti kwambirimbiri kuti ineyo anandiuza munthu kuti yamba ulimiwo. Koma ndinazitenga pa screen komanso kulankhula ndi alangizi amene anandithandiza kupanga mapulani oti ntchito iyambike. Ndinganene kuti ndayenda muzovuta ndithu mu nthawi imene ndimayamba ulimi wa nsomba sindinayambe ndi damu lalikulu ngati limene mukulionali. Ndinayamba ndi kadamu kakang'ono kamene kadali 10 by 10 kakang'ono kwambiri. Nthawi imeneyo kadamu kamene amene andithandiza anali alangiziwo zamene ineyo ndingachitire. Koma tsopano nditakolola nsomba zimene imene inali 2005 ntchito imene inamba 2005 nditakolola 2006 ndalama zimene ndinazipeza zinandipangitsa kuti damu lija laling'ono lija la 10 by 10 lija tilikuze, tinalikuza kufika 21 by 21. Koma muchoka nthawi imeneyo zowawa komanso zovuta zimene ndakhala ndikumana nazo ndi anthu akuba. Anthu akuba anakhala akulimbana nane potengera kuti chinthuchi chimaoneka chachilendo mu dera lino. Nthawi imenenso madamunso ambiri kwathu kunoku kulibe ngati amene mukuwaonawa. Pamenepo nditachita zimenezo mu 2007 titagulitsanso nsomba kuchokera mu damu limene idali la 21 by 21. Ndi pamene tsopano tinadza kumbanso damu la namba la 2 koma linali 40 by 40. Ndayamba kupeza phindu tsopano mu nthawi imene madamu anga anayamba kukula. Panopa pamene ndikulankhula pano titagulitsanso mu 2018 ndi mu 2008 ndi pamene tsopano ndinaonjezeranso damu. Panopa damu limene mukuliona pali kukula mulitalimu ndi 90, mulifupimu ndi 40, ndiye kuti ndi 90 by 40 imene ili 3600 meters square. Damu limene ili panopa lili ndi nsomba zokwana 22,000 zimene tikusunga zimenezi. Nsomba zimenezi timazisunga kwa miyezi 6. Pa miyezi 6 tikagulitsa ana amene atsala timasunganso kwa miyezi 16, ndiye kuti pa chaka chimodzi tikugulitsa kawiri. Zimene zikusiyana ndi ulimi chofodya takhala ndikunena uja. Zimene zikusiyananso ndi ulimi wina uliyonso umachitika kuntunda chifukwa kuntunda umachitika kamodzi pa chaka. Koma ulimi wa nsomba tikupanga kawiri pa chaka kuti tikamati takolola ndikuonesaninso kuti kodi timakolola bwanji. Nanga muzakazi ndakhala ndikukolola nsomba zochuluka bwanji, nanga ndakhala ndikupeza ndalama zochuluka bwanji. Zimenezonso ndikuonesani chifukwa malekodi ake ndili nawo. Moti kuchokera panopa ineyo ndithu anthu amanditchula kuti mponda makwacha chifukwa cha ntchito imeneyi. Ngati panopa tikatagulitsa motsikira mtengo ndi 2000 pa kg, koma tikatagulitsa pa mtengo woyenera ndi 2500 pa kg. Kusintha kwa nyengo sikunatikhudze bwino kwenekwene kutengera ndi ulimi wa nsomba chifukwa kuti malo athu ano ndi malo amene madzi anakhazikika. Kwambirimbiri ngati mulimi wa nsomba amene ufuna ulimi wa nsomba usanayambe ntchito ya ulimi wa nsomba umafunika uyang'ane kaye malo amene ufuna iweyo utayikapo madamu pali chilengedwe chotani. Madzi uyang'ane muzitsime kodi madzi amachokera mvula kukafikanso mvula ina. Ngati zimenezi zilipo ndi malo oyenera kuti ukhoza kumba madamu. Ndichifukwa panopa ndikulankhula kuti ndisanakhudzidwe kwambiri ndi nkhani ya chilengedwe chifukwa chiyambire cha kusintha kwa nyengo madamu anga sanapwe. Timagwisa ntchito ziwiri, njira ziwiri, pali madzi amene amatuluka pansi mwakasupe komanso madzi amene amayenda ngati mwakanalo amene amalowera pa inlet. Tikapita chakumanja kuku pali inlet imene timatengera madzi kuchoka mu kanalo kudzalowetsa mu damu. Ndiye ndikusintha kwa nyengoku sikudatikhudze kwenikweni kumbali imeneyi, koma kuti kunasokoneza pang'ono ngati ulimi tsopano wa nthirira chifukwa chakuti madamu atikugwisa ntchito zinthu zambirimbiri. Ulimi uja wa njuchi ukudaliranso madamu omwewa, komanso ulimi wa nthirira unso ukudaliranso madamu omwewa. Kwakuti kuti muyang'ane kumusiku muona kuti kuli chimanga chambirimbiri, kuli chimanga chankhaninkhani. Chimene chimanga chimenechi ulimi umene ukutheka kuchokera madamu amenewa. Chimanga chimenechinso takhala tikulima wakenso ndi mwina kosavuta. Mwaona kuti mundawo ndi waukulu, munda umene timagwisa ntchito madzi amene amachokera pa damu. Tili ndi mapaipi kumusiko, mapaipi amene tikatsegula madzi amapita kumusiko kuthira chimanga chimenechi. Komanso chimanga imene tikamathirira kumakhala kuti munda wonsewo ndi 3 acres. Ndiye kuti ngati 1.5 hectares munda umenewo. Koma anthu amene amagwira ntchito ngati kuthira ndiye kuti anthu awiri. Chifukwa chachani
chifanya kuti ntchito yake ndiyo savuta sitikunyamula makeni ukanakhala nyamula makeni akanakhala anthu ola 20 oti azigwira ntchito pamene koma tikulowetsa ndalama zochepa chifanya chani cha ulimi wa nsomba ulimi wa njuchi tu pamene tikusunga njuchi zimadaliranso madzi ulimi wa njuchi kuti uchite bwino kuti tikolole uchi wabwino tikolole uchi wambiri nkhani yake ndiye kuti ndi madzi kwakuti njuchi zimene mwaziona kuntunda kuli ming'oma imeneyo njuchi zonse zimabwera kudamuko kudzatenga madzi kudzamwa madzi kudzanyamula madzi ndiye kuti njuchiso zikuthandizidwa kwambiri kuchokera mu ulimi umeneyo wa nsomba komanso muona kuti kuli nthochi zimenezi zimakulanso kugwisa ntchito madzi omwewa njuchi zija nthochizi zikakula zikamasula maluwa njuchi zimabwera ndikumadzatengako maluwa amenewo ndiye kuti chinthuchi ndi chimodzi chikuyenda mozungulira komanso madamumu tikafuna kuti tikakolopa timachotsamonso manyowa matopa amene amatutsa amenemu ndi manyowa amenewo ndi amene madyetseranso chimangacho uko pamene chimangacho tikakolola madeya ake amabweranso konkuno kudzadyetseranso chani nsomba ndiye kuti zinthuzi zikungopatsirana kwakuti ulimi umenewo wothirira ukuthekanso kwambiri kuchokera mu ulimi wa nsomba ulimi wa njuchi ukuthekanso kwambiri kuchokera madamu amenewo zimenezo ndizotheka ndipo tinene monenetsa kuti nthaka ndi yaulere anatipatsa yaulere Mulungu madzi ndi yaulere chilengedwe ndi chaulere zinthu zimenezi ndi zimene zikubweretsa chuma muno Malawi komanso kwa ife anthu ine ndingakuze nimonenetsa kuti mu nthawi imene ineyo ndimasiya ulimi wofodya pa khomo panga panalibepo china chilichonse ngakhale chiweto ndinalibe koma panopa ndili ndi ziweto ng'ombe ndili ndi ngolo ndili ndi njinga ya moto ndili ndi galimoto komanso ndili ndi anthu ambiri amene ndinalemba ntchito amene tikugwira ntchito amenenso mabanja mwawo akumva kuti ife tikuthandizidwa kuchokera mu ulimi umenewo komanso kuphunzitsanso ana skulu komanso ndikuthandizanso ana enanso amene sali anga ngati ana amene ali ovutika ndikumathandizanso kuapitenso ku skulu kuapatsa chakudya kuchokera mu ulimi umenewo tikanena kuti ulimi uwo muli chuma pamenepo sitikunama ya ulimi wa nsomba muli chuma chakuti mwina ndi maulimi wenawa sizingafikirani tinene zoona dziko la Malawi ndilolemera kwambiri tikanena kuti dziko la Malawi ndilolemera lili ndi china chilichonse chimene mayiko anzathu amene analemera ali nacho dziko la Malawi nso tili nacho koma chimene chikuvuta ndi ife anthu kuchilandira chinthucho ngati chaulere ndi kugwisa ntchito moyenerera tinene zoona chimene chingafunike ndi kuti Amalawi tigwirane manja pamene tikuti Amalawi tigwirane manja pamene tikupanga ntchito ya ulimi tiyenera kukhala serious chimene chimativutanso china ndi chakuti pamene munthu kuganiza ntchito za ulimi mwina umakhalanso kuganiza ntchito zinaso pamene kuganiza ntchito zina mapeza kuti chinthu chimene unaganiza choyambirira mwina wachiwala kapena kuti chafa koma chikufunika ndi kuti tigwirane manja pa ntchito ya ulimi ndipo tikagwirana manja ineyo ndikutsimikiza kuti dziko la Malawi lisintha komanso ifeyo pa makomo athu ngati umoyo wa tsiku ndi tsiku usintha ine ndikulankhula kuti ine pa khomo panga ndi mwana ali Lenji ndiye kuti izi zikusonyeza kuti sikutinso ndili ndi moyo ovutika kapena kuti ndikhozanso kuvutika kufuna kufikira china chake zimenezo sizingachitike koma zoona nzakuti Amalawi tikagwirana manja dziko lisintha ifeyo miyoyo yathunso isintha tikhala anthu otukuka komanso odalirika ikwambi mbiri zinanditengera zaka 3 chaka choyamba ndanena kuti nditagulitsa ndalama sinadyepo ngakhale wani kwacha ndinayibwezeranso komweko kukuzitsitsa damu lomwelo ndipo zinakwana chaka chachiwiri nditakolola ndinatenganso ndalama zomwezo ndikukumbisanso damu lina sinadyepo chaka chachitatu nditakolola ndinawonjezeranso damu kuti likule ngati mene mukulionerapo pamenepo tsopano ndi pamene kunakhala kuti ndakhazikika tsopano kwakuti kuchokera pamenepo ineyo ndimadzitchula kuti ndine mulimi wa nsomba komanso anthu amadzinde kuti ndine mulimi wa nsomba mbewu ya nsomba mbewu yoyamba imene ndinayika damu loyamba ndinayigula ku Bunda College nthawi imeneyo damu langa linayika ngati sindikulakwitsa nali 150 fingerlings tiyana 150 chimene ndinayamba nato ulimi wa nsomba zitatha zimenezo ndinakagulanso zachiwiri ku Bunda komweko nditakuza damuli mu 2017 tsopano ndi kuti tikubwera ndi pamene machina ena ake amene anabwera ndi project yawo amati AgriTT Agriculture Technology Transfer ine ndinalino mmodzi amene napeza mwayi onditenga nawo mu project imeneyo imene ndinakapanga maphunziro athu ku Mponera pa Mbolembole Lodge pamene akapanga maphunziro athu kuchokera pamenepo ineyo ndidasulidwa kukhala kadaulo pa ulimi wa njuchi komanso ndakhala ndikuyenderanso limodzi ndi Bunda College amene tikakumana ndi zovuta kuno mwina tapeza nsomba zafa sitikudziwira pa nsomba ndi chani amenenso akhala kutithandiza njira zimene tingatsate kuti tifufuzire chimene chapha nsomba komanso nsomba zoti matenga kukapatsira kuti atifufuzire
sipokhaponso ajaikawonso atapita aujeni agrititi atapita ndinatengedwanso ndi bungwe lina lakenso kapanganso matraining ngati omwewa. Kuchokera pamenepo ineyo ndiye ndine kadaulo ndithuko basi pa ulimi wa nsomba. Sombatu ndiyolimba kwambiri. Ndakulekezani kuti zachiwiri ndinakatenga kubunda, zachitatu ndinakatenga kubunda. Koma tsopano tidabwera project ya agrititi, somba zimenezi zinachoka ku Domasi kuzomba. Ndiye muyang'ane kuti kuchokera kuzomba kudzafika kuno kulilongwe ndi mtunda wautali ko basi. Koma nsomba imanyamulidwa ya moyo kuchokera kuzomba kudzafika kuno kulilongwe malo ano kwa Chiseka kuno. Kuchokera kuyenda pa galimoto. Ndipo zikabwera kunonso tikayika pa damu. Sizimapezeka zakufa, mwina pa nsomba mwina 1000 kupeza mwina nsomba 10 zokha zimene mwina zafa. Koma kwambiriso zimakhala zoti zafera mwina munjira. Koma zikafika kuno zimakhala nsomba zabwino bwino. Nsomba ndiyo limba ndipo ili ndimo yolimba. Ikhoza kuchoka dziko lino kafika nso dziko lina ili yamoyo. Ineyo ndauze motsimikizira alimi anzanga kuti alimi anzanga kuchokera mulimi wa nsomba. Mulimi ngati anzangano muli nazo zonse zoyenerera ngati madzi, malo, chilengedwe chonse chingati chimene mukuchiona pano chingati muli nayo. Ndiyofuna tigwirane manja pa ulimi wa nsomba. Ntchito imene mukuiona si ntchito yoti idagwidwa ndi mashini, ayi ndi anthu ndi manja amene amakumba komanso kuphatikiza mwini wakeni. Ndiye kuti ndi ntchito imene mina singafune zolowa zambiri, ngakhale ine ndi mkazi wanga tikhoza kukumba bwinobwino. Ngati damu loyamba limene ndinakumbalo ndinakumba ine ndi akazi yanga. Kusonyeza kuti ntchitoyo tikhoza kuchita bwinobwino mwa banja. Ndiye alimi anzanga ntchito ndimeneyi ulimi wa nsomba ndi ulimi umene tikhoza kutukuka nawo kukhala ndi chuma komanso odzidalira pa moyo wathu. Monga takhala tikunena mu programu iyi nzakazi kuti alimi apeze phindu lochuluka akuyenera kutenga ulimi ngati ntchito yeniyeni kapena kuti business. Kuwafunsa akasumbu akuti samachita chinthu pa famu pawo monga kugula katundu kapena kulipira ogwira ntchito opanda kulembera. Iwo watu anatiuza pa nthawiyo kuti amalembera ndalama iliyonse imene ikulowa kapena kutuluka kuthumba la munda wawo. Malekodi ndi ofunika. Ndiponso ndi amene amakuuza kuti ntchito iyi usiye ndi malekodi. Ntchito iyi upitirize ndi malekodi. Ulimi wambiri umene anthu akuchita m'Malawi muno chifukwa chosasungira malekodi amapezeka kuti sakukwera akungutsika. Chifukwa sakudziwa kuti ntchito iyi ndi kuwina kapena ndi kuluza. Koma amaoneka kuti ntchito ija akuyika kamirabe. Ndiye kusunga malekodi ndikofunika kwambiri chifukwa kumakuuza kuti ukuluza, ukuwina, limbikira, onjezera kapena chotsako zinazi. Kuchokera malekodi zimenezi zimakhala zikukuuza. Pakuti ine kuti mundifunse kodi mwina muzakazi ndapeza phindu lochuluka bwanji kuchokera pamenepa. Ndikuuzani chifukwa chakuti ndikusungira malekodi. Ndikuuzaninso zimene ndinaononga nthawi imeneyi kuchotseranso profetinso ndikuuzani chifukwa chakuti ndikusungira malekodi. Koma patapanda zimenezi yankho limene ndingakuuzeni lonkuti muli ndalama mmenemo koma sindikuuza ndikupindula bwanji. Kuti pamenepa ndikufotokozerani. Ndipo ndikuuzani makamaka 2018 to 2019 mmene ineyo ndinakololera. Mu 2016 to 2017. 2016 to 2017 mmene ineyo ndinakololera nsomba zanga. Mu nthawi imeneyi tinali ndi ana ansomba okwana 12,000. Ana 12,000 amene wa miyezi 6 tinagwiritsa ntchito chakudya matumba 19 imene idali 950 kg. Ndalama zake zogulira chakudyacho inali 418,000. Tita zolowa zonse zimene ineyo ndinalowetsa kuphatikizapo ndi chakudya chija madamu wati makolopa timakonza. Titakolopa damuli tinaononga 652,000. Titaphatikiza ndalama zimene zinaonongeka apa mu 652,000 muli leba ya anthu amene amagwira ntchito sokuno kuchecha kudyetsera somba ili momwemo. Ndalama imene inalowa inali 1,070,000. Koma tsopano nditakolola somba zimene tidakolola 1,614 kg. Mu nthawi imeneyi timagulitsa 2,000 kwacha pa kg. Titagulitsa tinapeza 3,228,000 pa 6 months. Mu 6 months yotsatira inatusanso mafigala ngati omwewa. Ndiye titakuchotsera ndi 1,170,000 ija ndinapeza kuti ine pa miyezi 6 ndili ndi profit ya 2,158,000. Tili modzi. Pamene panso ndikuti ndinagulitsanso ana ansomba. Ana ansomba ndinagulitsa 800,000. Ndipo ana ansomba ndagulitsa 800,000 ndiye kuti tinali ndi 2,958,000. Imene linali phindu
3,900,000 iyi ndi profit, koma zolowa ndizija ndakuwuzani kuja kuti inali 1,070,000. Ndiye tsopano 2018 to 2019 tinakolola 1,853 kg, imene tinagulitsa 2,500 pa kilogramu imodzi. Ndiye kuti titagulitsa somba zonse inali 4,632,500, koma ndalama imene idali yolowa tinalowetsa 920,000. Mwina nkudabwa kuti ndalama ija yokwana miliyoni iyi yokwana 900 chakuti chifukwa chani. Apapo kunali kuti tsopano chakudya chimene tikugwiritsa ntchito tikudzipangira tokha, ndipo kupanga kwa chakudya kumene kuchokera ku zolima zimene zikulimidwa kuchokera pa madamu ati amenewa, ngati chimanga chimene mwachiona ku Musichi. Ndipo titagulitsa titapeza 4,632,000, ndiye tinachotserapo tsopano ndi ndalama imene inagwira ntchito ngati 912,000. Ndiye kuti yotsala tinatsala ndi 3,720,500. Zimenezi ndesamaona amene ndikufotokozeranimu. Zikusonyeza pa 6 months ineyo ndinapeza profit, nditachotsera zonse zolowa nkanakhala kuti ndikugwira ntchito. Ndiye kuti 3 million chakuti imene yakundipatsa ine yakundilipira pa miyezi 6. Izi zikusonyeza kuti ntchitoyo ikupindula, komanso ikhoza kupitirira, singabwerere mbuyo. Zikoma kwambiri. Komanso mene kondisanatseke 3,720,500 panalinso ndalama za ana asomba amenenso ana asomba amenewa tinagulitsa 912,000. Imene ndalama imeneyi tikuyonjezeranso pompacha. Nkhani ya akasumbu ikuonetseratu kuti ngakhale ulimi wa fodya unkabweretsa phindu lokwanira kwa alimi zaka za m'mbuyomu, pakadali pano zinthu zinasintha. Makono mayiko pa dziko lapansi akulimbikitsa ntchito zochepetsa mchitidwe wosuta fodya zimene zakhudza kwambiri malonda a mbewuyi. Koma ndi ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga chimanga, nandolo kapena thonje, ulimi wa nsomba ndi ziweto monga nkhuku, mbuzi, nkhumba komanso ng'ombe, alimi ndithu atha kupha makwacha mosavuta. Zimenezi ndi zimene akuchita alimi m'mudzi mwa Kanyumbu ndi alamfumu yaikulu Chiseka m'boma lomweli la Lilongwe. Mchaka changothachi tinakutengeraninso m'mudzimu kumene tinapeza kuti alimi sakusankha mbewu zolima komanso ziweto zoweta. Alimitu mderali akupha makwacha kamba kuti akuchita ulimi pafupifupi wa mtundu wina uliwonse. Alimi kumeneku akuchita ulimi wa nthirira wa mbewu zosiyanasiyana, akuweta akalulu, nsomba, mbuzi, abakha, nkhuku, ng'ombe, kungotchulapo zochepa chabe. Ndi mmene tinaonera kumeneku sizidzakhala zodabwitsa kupeza kuti posachedwa apa anthu onse kuno alemera kudzera mu ulimi. Ndi ulimi umene ukuchitika kuno, misewu yaphula, nyumba zosungiramo zokolola, ngakhale sitolo zikuluzikulu zogulitsa zinthu zosiyanasiyana zikufunikira. Tinamva kuchokera kwa mfumu Kanyumbu, imenenso ndi mlimi makamaka pa phindu limene akulipeza kuchokera ku ulimi wa akalulu. Kodi kalulu nkupindulitsa? Mulimi wa akalulu pali phindu lochuluka, kwa chaka china chilichonse ndimathugula matumbosi chipera 7 apedulesa kuchoka mu khola la akalulu. Kwakuti ndikati khomo langa lino ndambokolola zochuluka, ndiye kuti ndinene zoona zenizeni kuchokera kwa akalulu. Ndiponso ndiwo sizimasowa pa khomo, chifukwa ndi nyama yoti sitichitokanso uko, tikangokonza kuti lero tikupha ayi tigulitseko tipeze sopo ndi zina zotero zima. Kupatula kugulitsa kapena kuchita ndiwo kumene, alimi kuno akupeza phindu lochuluka kwambiri kudzera mu ulimi wa akalulu kamba kuti ndowe zake akuti ndi manyowa abwino a mbewu zawo, komanso akuzigwiritsa ntchito popanga chakudya cha nsomba. Anadzalipatsanso akalulu 5, omphongo mmodzi akazi 4. Naruzo kuti ndowe zakezo tizikasamalira odyetsera sombazo. Zoti ulimi ndi gwero lachitukuko kwa mlimi mwini komanso Malawi ngati dziko ndi zachidziwikire. Komabe pakufunikira kuti boma ndi nthambi zonse zokhudzidwa zitengepo mbali yayikulu poonetsetsa kuti alimi komanso madera amene ulimi waukulu ukuchitika mukhale zipangizo zoyenerera. Misewu yapamwamba, nyumba zosungiramo katundu wa kumunda zabwino, misika ya phindu ya zokolola, mafakitale, angakhale zipatala zabwino zimene ndi zina mwa zinthu zimene zingapangitse kuti dziko la Malawi lichite bwino kwambiri pa ntchito za ulimi. Kenaka nzika za dziko lino zilimbikitsidwe kutenga ulimi ngati ntchito yeniyeni komanso bizinesi. Mwachitsanzo,
nzika za dziko lino ziyambe kuona boma likuchita chitukuko cha mphamvu m'madera amene anthu okhalako akulimbikira ulimi ndi cholinga choti anthu m'madera ena atengerepo phunziro. Anthu ambiri m'dziko muno akwanitsa kale kuthetsa umphawi wawo ndipo ena apereka mwayi wa ntchito kwa anzawo kudzera mu ulimi. Kodi inu ulimi muyamba liti? Tatiyeni kuyamba ulimi ikhale imodzi mwa mfundo zimene tiyipange ndi kutsatira mchaka chatsopanochi. Tikatero tithandiza kuthetsa mavuto ambiri kuphatikizapo umphawi ukuti kuthandiziranso kulimbikitsa umoyo wabwino ndi wathanzi pakati pa nzika za dziko lino. Ndine Eric Nsikiti ndikufunira chaka chabwino cha 2021 pamene mukulingalira zoyambako.